My name... Ay, siya. My name... Dagdag mo yun. My name... Dagdag mo yun. Sophia maganda tapos. My name... My name, Sophia maganda. My name, Sophia maganda. Tapos, I live... I live, kilig, nalitan, maganda. Yay! I am... I am the landlord. Two... To landlord. Yay! Sino nga yung mami? Ami to. Ami? Maganda! Ikaw. Sinong ikaw? Tita? Tita Maris, maganda. Sino pa? Maganda. Sino? Mami din maganda. Ay, sino pangit? Si Tini. Tita? Tita, Tini, pangit. Yay! Sino pogi? Sabay. Sino pa? Si Lolo. Si Lolo. Ang mama tigak? Maganda din. Maganda din.